Kalle, awala kwaeda, diyek tau yi tagende. Taudarında hağını kwaitam, sitterge kitaminde. Kırkale taudara biyek, beyek pom halamini. Tuvan yaktın higan yerden, dostardın kadrim beli. Kırkale taudara biyek, beyek pom halamini. Tuvan yaktın higan yerden, dostardın kadrim beli. Сияле үлді шишмәлі, Кәркәлі тау итәгі. Сияле тау итәгіндә, Күрішір бізі бітәлі. Кәркәлі таулары бейік, Бейік бол қаламыни. Туған яқтың хиған ердің, Дұстардың қадырым білі. Әркәлі таулары бейік, бейік бол қаламыни. Туған яқтың хиған ердің, достардың қадырын білі. Әркәлі Бәрін сыққас, бұрылып кеткен елдар бар. Әздің көңілден едәр бар, Менді қағыш мұндар бар. Кіркәлі таудары бейік, Бейік бол қаламыни. Туған яқтың хиған ердің, Достардың қадырын білі. Кіркәлі таудары бейік, Бейік бол қаламыни. Туған яқтың хиған ердің, Достардың қадырын білі. Мәрхәмәтле басым жирем, Эй мәкәддәс туған яғым, Қуанышым бірден бірін, Касым Сәхәл. Күпләр үшін шушы ескеш қадірлі китапның авторы Касым Нуриғылы Тахауддинов Туған ауылының матурлығын енді 90 жылдан артық жүрегінің түрендә қадірләп сақлап жүрткен шәхес біздің якташыбыз Лениногорск районы Туқмак ауылында дөньяға килгән. Язучы һәм шағир Касым Сәхәл бик күп китаплар авторы. Менә алар. Шуларның кайберләре белән генә танышып узик әле. Аның туған җирен назлы бишеген, Кондызлар илендә, Без туғанбыз матур яшәргә, Кояшлы Туқмагым бар. Авыл парчалары, Без үлем үзәнендә чыныкканнар, Дигән китапларын оқучылар яратып кабул иткәннәр иде. Ә инде язучының тимер күз һәм без үлем үзәнендә чыныкканнар исемле повесть хикәяләрен зур дулкынлану хисләре кичереп укыйсың. Табигат могҗизалары, кызыклы күзәтүләр, гади хезмәт кешеләре, тормыш гөмбәзендә нурлы йолдыз кебек балкып янган шәхесләр хакында язган автор Касым Сәхәл Татарстанның Ат Казандан мәдәният хезмәткәре, Татарстан журналистларының Хөсәйен Ямашев исемендәге премия лауреаты, Татарстан Язучылар берлегенең
шәрәфле әғзасы. 2015 елның 10 сентябрендә Фасим аға үзінің 90 яшлы юбилейен билгеләп үлді. Әйе. Рәхмәт, ғафу итегіз. Язушының үзінің матур юбилей жылында күп мәшәкәтләр һәм борчулар кичереп, туған авылы Токмак тарихын язуы, дөньяға чыгаруы зур мақтауға лайық менімшә. Шулай дип, дуслар. Авторға һәм китапны чыгаруда күч түккән шәхесләргә рәхмәт сүзләре әйтеп, аларга исәнлек һәм озын гомер телегәне, дусларым. Yeah.
якка кайттым әлі менә. Сағындырған шитті гел еріп, қатирәләр ұяу әр қықырықтан. Бала шағым шыға Әрімні сақлы ұқы бұйлары. Бұл сұқмақтан үрдәк қас құдым. Әрәмәді бірнігін әріздім. Басмаларға басып кір юдым. Иән кәлер қаман шулы шыққанлар қаман шуғы ден. Күршілерге сәлем берем десем, кім нәрі сәлем.